i sim ding a, tua ciangin ah sau lo khat in ah gen ni. Tua teng thumah kici ni in ah, i Lai Siangtho sim nading mun Piancilna a lian 21, a neu 15 pan 18 kong sim ding a, tua tung panin ah sau lo kikum ni. Tua ciangin ah a lian 21, a neu 15 pan i simsuk ding a, 18 tan sim ni. Pasian kammal Lai Siangtho na ngaikhia ni. Thawl sunga tui a bei ciangin amah in sawlbawk nuai khatah naupang lawn hi. 16-na. Tua ciangin amah pai-in a hoih khop khat a gamla thallot khat tang bangah a ta nungngatin tusuk hi. Bang hang hiam cih leh amah in naupang si hong musak kei in a ci hi. Amah nungngatin a tut laitakin naupang nakpi-in a kap hi. 17-ah, Pasian in naupang kahna aw za hi. Pasian vantungmi in vantung panin Hagar sam a, ama kiangah, Hagar aw, bangin hong lungkhamsak hiam? Lau kei in. Bang hang hiam cih leh naupang a omna muna a kahna awging Pasian in za hi. 18-ah, ding in, naupang la inla, na khut tawh kiptakin len in. Bang hang hiam cih leh minam lian khatin amah ka bawl ding hi, a ci hi. A thu a nungta i simkhiatte mimal tang ciat a dingin a thakin ah i biak Pasian in thupha hong piaksak ciat ta hen. Abraham zipi pen Sarah hi. Ahi hangin ah hih pen Sarah a nasem nu pen tawh a ta uh ahi a. Tua ahih manin ah tua pen tua ta, aman zong ta hong neih ciangin ah, tua ciangin ah hih naupang pen a nu Hagar ahih ciangin ah, tua aman ah a pasal kiangah gen in ah, hih ka tapa pen, hih Hagar tapa in ah ka tapa pen hong simmawhsak hi. Tua ahih manin ah amah pen inn sung panin ah, inn panin ah hawlkhia in ci mawk ahi. Tua ahih ciangin ah hih takah tua hong cih ciangin ah aman zong zingsang tho pai in ah hih Hagar le a ta pen tua bangin ah hong hawlkhia ta. Tua bangah hong paikhiat ciangin ah hih takah tua i simna ah, hong pai uh ciangin ah gamdang hong tung ta, a tui bei ta. Tua ahih ciangin ah mi zong sa ahi ding a, tua hun laitak. Tua ahih ciangin ah a tui uh zong bei ta ahih manin ah an nek ding uh lah tua bang om lo ahih ciangin ah tua pen tui bei ta, dangtak a si mai ding pen tua pen a ta en lo ahih ciangin aman ah lawn phei ci ziau ve. A aw pen za hi. Tua ahih manin ah pai inla, tua pen amah a khut ah len inla, kiptakin len inla, tua bangin ah paipih in ci hi. Tua hih takah ka gen nop, sau gen nop ding ka hi. Naupang pen, hih naupang khua thei lo khat pen lungkham a, haksa a, cimawh a, a kah ciangin ah hih naupang zong pau thei nai, kin ah um lo thei ve. Ahi hangin ah tua naupang pen tua banga nutsiat theih, nu bang dia hong taisan ciat delh valval thei ding, hi leh bel delh dia uh thei ve. Ahi hangin ah delh thei nai lo hi ding ahih ciangin ah koih suk in, tua dan a hong ciat tua naupang pen cimawh taka a kahna pen a pau kitel kei leh zong Pasian in za ta. Tua hih takah ka gen nop mahmah khat bang hiam cih leh, naupangte kikona, naupangte cimawh a, mangbang a a omna aw pen Pasian in a za hi. Tua hong paisak un ci thupha pia hi. Tua ahih manin ah naupangte pen Pasian in ah tua pen it in, naupang le a picingte zong, a liansa a khanhamte zong, hih naupang bang lungsim na neih leh ci ei. Naupang banga lungsim nei dingah a khanham a liante zong tua ahih manin ah naupang lungsim pen siangtho ahih manin ah tua siangtho nuntakna pen nei. Naupangte lungsim siangtho ahih manin ah, tua ahih manin ah naupang pen Pasian in ah it hi. Naupangte pen hong khanlet nadingah kua bang tawh kisai hiam cih leh nu le pa. Hih takah Hagar a nu ahi ve. Tua naupang nu Hagar hi in ah, Hagar pen tua naupang aw pen Pasian in a zak ciangin ah a nu hopih. Tua ahih manin a nu a kem dingin a pia ahi. Tua ahih manin ah i khantoh nadingin ah tua pen i pianna i nute, parents i cih, i nu i pate, ei hong kemte, tuate thu i man kul hi. Tua manin ah nu le pate zong i tate ading pen a bit nading uh tua pen nu le pate i mawhpuakna hi a. Tua ahih manin ah haksa le zong, khel le zong, na gitloh loh tawh hong ngaihsak nawn lo ding ka hi cihte hi lo zaw dingin ah. Tua ahih ciangin ah kiptaka len ding ci, amah ut dandan a omsak ding ci lo, kiptakin len ding ci. I let ding, a thu tawh a sa tawh i let kip zawh leh tua pen bangci a Topa, mi thupi, nam thupi khatin ka bawl ding hi ci. Nu le pate tua pen a kitona tua naupang pen i kep tawh, i et tawh ahi. Tua ciangin ah naupangte a dingah zong dena kontak pan hong sin pen na khan uh a sau ding, nop na sak ding na ut uh leh Efesa a lian 6 sungah a kigen pen na nu na pa thu mang un ci hi mawk ahi. Thu mang le uh cin no a dingin a hoih ding a ci. Midang a thu mangmangte a ding a hoih, a thu mang lote a ding a hoih tuan lo ding. Thu mang le uh cin no a ding hoih, leitungah na khan uh a sawt ding hi ci. Tua ahih ciangin ah khan sawt ding na ut uh leh nu le pa thu mang ding. A langkhat lamah zong ei naupangte na i khan sawt nading, i khan sau nadingin ah i mawhpuakna zong nu le pa thu man ding hi. Nu pate na tate a it a maw. Tua ahih ciangin ah a itna lian mahmah hi. Tua ahih ciangin ah naupangte pen, tate pen nu le pate in hong it, Pasian in zong hong it hi. Hagar kiangah a gen ma-in ah Abraham kiangah a gensa hi ve. Na ta pen, Ishmael pen, Hagar tawh na ta pen zong, hih pen zong nang ta mah hi veve ciangah a pa teel in Abraham pen, Abraham pen teel khin ahih ciangah a teelpa ta pen Hagar tawh a ta hi leh zong, tua a masa Isaac pen zong, Isaac pen zong a ta, tua pen thupha a go luah ding hi leh zong, tua pen a khat pen zong nang ta mah hi veve ciangin ah milian khat in bawl ding ka hi ci. Pasian teel mite tawh a kisukhate tua Pasian in ah tua tak a pa na teel hi ciang ama ta ahih manin ah Pasian milian khat in bawl ahi. Tua ahih manin ah eite zong tua bangin ah tu naupangte zong i khanlet nading bang hi hiam cih leh tua pen Pasian in ah milian khat in ah nam thupi khat in ah hong bawl ahi. Tua pen na mailam uah tua naupangte khempeuh pen na mailam uah tua pen kamciam hong sai pen na zuih uh leh tua pen a mu ding, a zuizui in a mu ding, a zui zo lo lo in tua tan tung zo lo. Tua bang tan tung zo ding nu le pate hong muan zah a, tua bangin ah nu le pate hong tutsakna tan a sangpi a hong ding a hong deihna pan tun theihna dingin ah tua pen naupangte zong pan i lak nading hi. Tua ahih manin ah Topa'n hong it hi, hong deih hi. In ah ama nasem in hong deih ahih manin ah nakpi takin ah pan la in, tuni naupang ni ahi tawh tawh in ah tha sa a tak kik ni uh ci-in ah tua bang teng i gen theih ahi ding a, Topa in ah a thu i gente mimal tam ciat a ding a takin ah thupha hong piaksak ciat ta hen aw.